Nko peterei, puotei doyo puo nu zo di, mharüdi se vorta zhiekecü ngu ba. Mu kijü peteu nu mharüdi se saketuo pele ba. Derei nko rüdiya motokecü Kepenuopfü puo pele mu rüsuoya. Puo mha peteko chükeshü kediu, mu peteko thekie rüguo zetuoyakezha Kepenuopfüu, nko keze di puo rüsuo khe. Nko keze di apostelko kepeleu phrüshü di, u kepele phra kesa lashülietuo khe. A kekuotho Puou Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu puo nuopfüliu Jisu Khrista, u Niepuu peleya. Puo Kemesa Ruopfü nunu nuo nei pfülie, rüphusepfü Maria geinu penuolie, Pontia Pilat dzie nunu kemezhielie, pephi pedu si geinu puo guwa, siata mu khruwa. Puo zha se nhie kesia nunu sierlie, puo teigei khote, sidi kekuotho Kepenuopfü u Puou zatsa bate. Sünunu puo kerheiko mu kesiako ketsotuo la tsurketuo a peleya. A Kemesa Ruopfüu, mu kemesa pete kejü kehou, mu kemesako kro puo kechüu, kejo kemuko vakelieu, mu themo rheilakesiu, mu kechachie kerhei peleyawe. Amen. Jihovae kemezhü mhathoko chüya, tsiu mia u pesekezhako gei kedietho cau seya. Jihovae nou sü nou zie nyi, mu mia ngumezhie phiya. Puo nou meyietho, mu kekhrie nyi phi. Puo mia kerhie si balie lho, puo nu yie rei kechachie se ba zolie lho. Puo u kephoumako kemhie u gei chü lashüya mo, morei u kemuko kemhie zhakhra chü u tsü mo. Mia krünuoe puo nuo ngumezhieyakezha tuoi, Jihovae puo preiyakezhako ngumezhieya. Puoe u chükeshü rhiu sicü la, we nuo phe zocü puo rükra baya. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, rheiketuo Kepenuopfü sü no, mha pete chükeshü mu sekebau sü no we. Hieko n kemesa zau tsheya we. Hieko n za pesieshüya we. No rüdirlieyakemo Kepenuopfü, hieko gei dietho tsikecü Kepenuopfü. Tsiedo Niepuu Jihova hieko bu keze di, hie kitiekinu nunu n rüsuo laliekevi, bavüdo hauha ngukelie la, kethezie pie n tsüshüya we. Teisozha kevi hauha pie hieko tsüshü. Siro hieko bu u puonuo teisozha hauha rei rükra laliekevi, puotei kevi hau ngukelie la n pezieya we. Hieko tsiedo Niepuu, n kekhrie ngukemezhie, n ketsi kevi, n kediethoko se pu, mu keli, mu chakezhü kemhie, no themia puonuoko bu n kekhrie süsü pie se di mia khrieshülieketuo, n nou sü nou zie thapie hieko kiekeshü süsü se di hieko bu mia gei mu hieko kikru puopuo kecü gei nou sü nou zie se di krüta chüshülieketuo, mia puonuoko kehoupuo shierei khruohishücie. Kephouma vashüyakecü Kepenuopfü sü no, no hieko Puo, mu nou sü nou zie nyi di Niepuu no hieko kejo kemuko shierei vashü di rükra motayakecü Kepenuopfü. No hieko chükeshü, nuo phepie hieko chükecü, no hieko rhiu si, Niepuu no hieko khrieyakecü kemhie, mia puonuoko bu thie Niepuu n kekhrie mu n nou sü nou zie süsü se di u kikru seshülieketuo, no Niepuu mia puonuoko khruohi phreshükelie chüliecie. Hieko n rüsuo voketuo peteko nu, no hieko donu ba di hieko rüchüshülie. Hieko no japie hieko tsükeshü süko süla rei hieko bu n thezielie. Hieko kere kerüko rei se di Niepuu n ki rükhrokelie, Niepuu hieko bu tsiedo süsü rei chüliecie. Mu n kerüsuo pete nu Niepuu phichü nhicu keze n rüsuokecü pete nu, rüsuo bu Niepuu hieko rüsuoko bu n mhodzü nieliekeshü chü laliecie. N ketshe tsaliko nunu n rüsuotuo. N die phrükecü nunu shierei Niepuu hieko n rüsuotuo. N die kerünyü nu Niepuu hieko n rüsuotuo. Hieko bu hieko nou khapie n tsü lakelie chücie. Kethezie thetse therhu pie n tsüshü di Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushü mu kikru puo pukecü kelushüya we. Mu bahou shierei u puonuo teisozha hauha ze di, a thuo a sünu, a kikru sünu, kenei, u puonuo teisozha kenei süsü pie se mia puonuo pete kelukeshü chüya we. Teisozha hauha ze di uko Kepenuopfü khrüprei, kedietho melou mu kekhrie se di u kikru chathashükelie, u kikru tsüu chüphreshükelie chü thienyü Niepuu bu japie kehoupuorei mu mia puonuoko chüphreshükelie chülie. Uko kese kepesi shüketa kemhie di, July ketsi ketso uko hai di, kitiekinu nu Niepuu rüsuokecü bahou shierei dioba nhie, Niepuu rüsuokecü hai di chüla votatuo. Mu August parlie liro, keze vor di Kepenuopfü kerüsuoki nunu Niepuu rüsuokelie sikecü chü votuo we. August mhodzü puoteiko puotoulie di, uko bu August pfhe mo shierei July khrüchülie vita liro, uko süko sü se kepulie di, keze Niepuu kerüsuo nu vor di Niepuu rüsuokecü sikecü chü votatuo. Niepuu bu süla uko khruohi vorkeshü kemhie, vorketuo teiko nu, dioba doko nu, thekhrüko nu, uko sela voshükelie chülie mu puo geinu khrukhre phre bakelie sikecü chü thienyü. Teisozha kevi kemeyie hau nu, NBCC General Secretary Dr. Zelhou Keyho, puo bu Kepenuopfü die se kezashütuo ba. Merei se kezhü donu shierei, puotei hau nu, uko khrie di, uko puo mengukecü kemhie, puo kiekeshü ki, puo uko khuokelie süsü la, puo peziekecü süsü se kezashüya. Puo tsie uko NBCC General Secretary chü ba, puo kinumia za liro Santi, unie keze kere, Niepuu lie chü baya, unie nuopfü Rachel America nu baya, kikru hauha la Niepuu pezie, nie kecha teiki kikru hauha la cha balie, mu uko kepethau kinunu theja ngu phrekelie sikecü chü thienyü, Niepuu bu jashü thienyü. Uko Tsali keze di phrüvor kezhü ze medzi di, tsiedo Tsali 118, verse 15 nunu thela ketso keze phrüshütuowe. Tsali 118, 15 nunu sedeshütuo. Keze kemetha phrüshütuo me. Kemiathomia pfheki nu kuokelie kenei tsali ba. Jihova dzie puo zatsa mhachü kethepfuya. Jihova dzie thezatsa pie kerükrie se siete. Jihova dzie puo zatsa thepfu se di mhachü. A siata lho, rheilietuo, sidi Jihova mhathoko pu pesishütuo. Jihovae siezha pie a pechüshü, derei a pie kesia tsüwa mo. Kemiathoko careko khrüpie n tsücie, a sünu le di Jihova tshetuo. Hauha Jihova care zo, kemiathomia sünunu letuo. A n thezietuo, a pfhekhokeshü la sidi a kelakelieu chüte. Kikechükoe vakewa tsieu pie puo kie cie kemeyieu chüliete. Hauha Jihova mhatho, u mhi ki u ngo zo. Teisozha hau Jihova thuo chüshü, hau nu u nei mu u nou mvülie khe. Hie kelashücie, hie n ki chaya, he Jihova, hie n ki chaya. Jihova, hie pie sieshücie. Jihova za nunu kevor ru theja kepfüu zo, hie Jihova kinunu japie nie tsüya. Jihova sü Ukepenuopfü zo, puoe kezie pie u tsüshüte. Sico pie u nei di thaketuoko kete ze rüsuo ba kieko ketso vocie. No a Kepenuopfü zo, a kethezie pie n tsütuo. No a Kepenuopfü zo, a n pie kerükrietuo. Kethezie pie Jihova tsülie, puoe vi tsü la. Puo kekhrie kechachie baya tsü la. Niepuu bu japie, puo die phrükeshü kemho gei süshükelie chülie. themia chatha kevi chülieketuo la, therümerü rei puo medozha. Miapuonuo kekhrie kide zha shi, pekhre pedie rei puo nuo la kechashü, n kekuo n kinyi pete a la pevo, a Puo a rei n khrie zotuo. A Puo kemerüko pete a gei shü, ruopuo thepesuo puo nyi kemo pete chüwa. Harei mia nuonuoko rükra mota hie, Niepuu khrelie puo ba si lho. Miapuonuo kekhrie kide zha shi, pekhre pedie rei puo nuo la kechashü, n kekuo n kinyi pete a la pevo, a Puo a rei n khrie zotuo. Teiu nu, miapuonuoko la kechakechü tei puo selietuo. Mha pete pethe pelhoukeshü mu kekha se keba hieko Kepenuopfü, n kekhrie rüdi rüli a kemoko la hie n thezieya we. No mia ngukemezhie puo thela jü, süko teisodu kesa si ba zo. N kedietho zha za le. Hieko bu vi sorho ha mu rhei ba di vor di thie kenei teisozha hau rei ze kesekelie kidepuorei n pezie shi. U puonuo teisozha ha ze di hie miapuonuoko peteko kelhou la kethezie khapie n tsüya mu n kinu uko la theja chaya we. Niepuu Jisu no theja rükrü zokecü khapie miapuonuoko tsüshü. Puo tha chü kerükrieshü mu mha kezhapie puo peleshü di, puo bu kikru krüu, kikru krütau chükeba. Mhatho hauha rü mo le Niepuu süla hieko uko la n ki kekhro chaya we. No japie, tsiedo miapuonuo teisozha hau ze di theja kesa khapie miapuonuoko peteko tsüshücie. Uko bu nu, uko kelhou hauha se di, n khrü keprei kelhou, tsiu n thathau nu tha di, u kikru chatha khruohipie, kepele kelhou nu süsalieketuo la no uko khruohishücie. Thie uko kikru chü mo kitsa di krüta rübei zo mo we, derei ruopfü kitsa di rei uko kikru krüta chü ba. No uko khruohishücie. Uko bu dietho mezhü petsü di, ruopfü kitsa zhü zo shierei chü se chü di u kikru chatha khruohipie n khriekepfü kikru chü phrelieketuo la Niepuu no japie uko tsücie. Hieko kesürho rei chapie uko tsüya we, kesürho rheikecha theja khapie uko tsücie. Tsiu kenei nune thejapie Teisozha ze di uko peteko tsüsashükelie chücie. Puotei doni chükezhü tei hau nu zo shierei, Niepuu Jisu no japie mia puonuoko tsüshü di, uko bu nu n geinu thepfu meti di thalieketuo kuo khashücie. Uko bu nu Joshua kemhie di, miathuo doni chü zo zo shierei, a mu a kikru we Niepuu lie chü zotuo ikecü kethepfu hauha se di, mia puopuo kecü u tha nu tha kemeti shülieketuo la Niepuu no japie uko mia puopuo kecü tsücie. Hieko uko khapie n pele sa we, no Niepuu, thepie kezha hau pie uko pelekeshü hau uko bu nu, n kinu kevor mhasi süsü se di, u kikru chatha khruohi, uko nei, cu, kekhrie süsü se di u kikru chatha pie, kikru kevitho puo chü di, uko geinu hie kikru kecü puo, kikru puopuo kecü mu hie seu bu uko geinu theja ngu phrekelie chücie. Hie uko mia puopuo kecü kelhou pie n peleshü mu, kethezie khapie n tsü di, Niepuu Jisu Khrista hieko kelakelieu za nunu mha hako se di mia puonuoko la chashüte we. Amen. Tuokepra thuthe 20 khusokhu 2 nu 17. A Jihova nie Kepenuopfü, a zokemo sie terhuo kekrei rüsuolie lho. Noe kemethuo nu Jihova n Kepenuopfü za selie lho. Sabat ca rükralie, süu se kemesalie. No n puo n zuo rhulie. No mia dukhri lho. No pie chü lho. No rügu lho. No n zanuo gei ketijü japu chü lho. N zanuo ki mehou lho. N zanuo kimia mehou lho. Morei puo thekeu, morei puo thekepfü, morei puo thudo, morei puo gada, morei n zanuo vie puorei mehou lho. Tuokepra thuthe 20 khusokhu 2 nu 17. My father has always been there for us, for my mother, my brothers, and me, whenever we feel down. He gives us wisdom that textbooks can't provide. He may not be the perfect dad, but he is the best father that we could ever have. On this day, I wish all the fathers a very happy Father's Day, and may the good Lord bless you all. And thank you for all the sacrifices that you have made for us. To those who have lost their fathers, may we remember the beautiful memories we share and thank God for the lives of our fathers. This is also a day we look to our Heavenly Father, who is the perfect Father which our hearts have always longed for. May we always find rest in the bosom of our Father. God bless us all. Therie nu, u UBC kehou nu, u puonuo pete ki Happy Father's Day se kelushüya. Uko thie, u puonuo rükrakecü teisozha hanie ha, a rei a puo kelhou la Niepuu ki kethezie khashüya. U nhicu nunu kehouki program morei mhatho kehoupuo kechü nu rei, tuokepa ki vor u la kecha chü meya, mu süsie co, do everything prayerfully ikecü die se u tarhoshü di u ketseshüya. Puo hau chüyakezha hau la, a kelhou nu cieketso, a la meyie mu puo ma nei se. A puoe puotei puo zha khapie a mu a siezeko tsüseshü. U bu Bible phrükecü nu mu kecha chükecü nu rei, vi kehie salieketuo la, chülie ba zo mo di ketso mu u hü chü zo vortso. A puoe puo, mia khrie nyüya, mu mia zazüleya, mu puo kelhoue hieko la theja kezhatho zo. A puo kelhou hau la Kepenuopfü thezieya we. A puo puo kevi kekra ba, derei a la kemeyie puo liro, a mha pete khrie chükevo nu puo a support chüshüya. A laki puo mhachü puo toulie mota zorei, puo sünu rei a discourage chü monyü puo a ki morokesuo die pie a pethashüya. A tsü a nei se. A puo kevi kekrei puo liro, puo mhatho puorei pie kekho kekie chü pekreiya mo. Puo hau nunu a pethakeshü puo liro, mia ze kemezhüta mo di, u thuo u mese nunu mhachüliekeviu nu chü phreshü morokesuo pie tha peke. A puo la a nu za tuolieya. Teisozha kemeyie hau nhie, a puo mu mia puonuo chükebako kelushü mu pushükenyü puo liro, nieko thezie kezhü thor zo, nieko rhu kezhü thor zo, Niepuu bu kevi keshürho mu rhei kecha theja pie nieko tsü phreshükelieu chülie thenyü. Happy Father's Day. I feel a perception of being loved and cared whenever my dad is right beside me. As for me, love is made up of two unreplaceable characters, my father and my mother. I want to thank my dad for being right beside my mother, my brothers, my sister, and of course, me through all the halls that we came across. As imperfect beings, we lack in one way or the other. But dear fathers, we want to let you know that we love you for who you are. Wishing every fathers, amazing grandfathers, marvelous uncles, and soon-to-be dads in the labor a very blessed Father's Day. Apfü kelhou la nu Ukepenuopfü thezieyawe, mu puo kelhou geinu theja kekra nguliewe, ca kenie se keza sünyü. Apfü liro sürhei seya mu puo metsü keba hieko nguya mo. Puo sie a thie metsüte iketa nhie kekrei teiki ki rei mhachü krako shülie sidi hieko ki puya mu puo süu chüya. Süsie apfü liro dietho seya, mu hieko leshüki nu vokeba ki a rükra baya, puo mha program kekreiko la nunu leshüki nu volie mo keta tei rei nyiya. Derei süu pushü zhü shie kepethamia u kerhietuo. Sizü la nu, suo ba di volie mote idi thuwatuo mo, sisü zhü shie apfü liro süu puotou mo, sidi hieko ki puya. Mu hieko ketho thushü kemochie puo calendar nu rei sign chüshü motaya. Süla sürhei di lhoukeshü mu puotei pete nu dietho keshü hanie ha apfü kelhou geinu ngu pevi seliewe. My dad is my superhero. He is my inspiration to be better every day of my life. I admire him very much for his great faith in God, and I wish to be like him someday. Happy Father's Day to my wonderful and loving dad and to all the fathers in UBC. We love you all very much. God bless you all. Happy Father's Day to all the fathers out there. On this very day, I want to thank God for giving us and blessing us with wonderful fathers. Dear fathers, you are our heroes, and it all started when you provided us with a small world called home. You taught us everything from scratch, from crawling, standing, walking, and sometimes even cry when we want something done in our way. Thank you for the comfortable beds and pillows you provided us for a peaceful sleep. Kekhrie u puonuoko, kijü nu mia puo kelhou nu mha kerie kerü kimhie di ze kese morosuo shi, noe hieko pethashü, mu n kevitho-u pie hieko tahi taro si tuoya. Hieko tsopfü, tsiu hieko mhatho mhachüko la n nounyü mu hie khruohi khruohiya si tuoya. Noe hieko la mhachükeshüko hie sitsi sitsolie kenjü. Noe hieko kelhou bu rülieketuo la n kevitho-u se mhachü tuoya. N pezie, puo sede nu vo tsie ketso, puotei pete hieko ze si tuoyakezha la. There are all kinds of emotions felt on this day. For some of us, it reminds us of a broken relationship with our father or who are no longer here with us on earth. I just want to encourage you on behalf of the church, God will always be with you regardless of where you are in your life. God says in the book of Psalms, chapter 139, verses 15 to 16, "You are not a mistake, for all your days have been counted." Once again, wishing all the fathers a very happy and blessed Father's Day. Jisu Khrista za nu peteko kelushüya. Mia puo nu teisozha kecü la mia puo nuko kelu pekreishüya. Coronavirus thepe hau la kijü pete puotei kere se puo nu tha. New normal. Kelhou zho kesa puo donu lhoukecü teiu nu ha huoniehuo penuolie suo kecü chü. Sü rübei zo monyü keze di mha kekra chü morokesuo süko sü chü mo vorte. Kepelemiako vor di kerüsuoki nu kehou lie mokecü rübei monyü, nuzie, kemichie, khrukhre kemo, rübalie kemo, teipuo nu lhouketha hau nu ha Khristamia rei vor kerüsuoki nu kepekrolie mo di bakecü thekhrü se puo parte. Haikecü teipuo nu program kemeyie kekra rei keze pevolie mo di bakecü chü. Süko donu Good Friday, Jisu rheilakeshie kerükra teisozha, miazuonuo ketheziekecü teisozha, mu thie miapuonuo teisozha rei sa. Puotei kere hau ze di, u nuonuoko chazou ketuoko kekra rei la vorte. Sizorei kekratsa, kitiekinu vor di, u krünuo ze di, u kikru ze di, teisozha hauha pevolie mokecü chü ba lo. Derei, puotei haikecü teipuo nu, uko bahurei miapuonuoko, miapuonuo kechümiako bu nu mhale kesashüliekevi teipuo zo nhie mukecü le ba. Thepe teiu hanu, uko mha kekra ngushüte. Mha kevi kekra uko gei keba sürei ngushü. Mu mha kekra nu u petha kele rei chükecü chü. Huoniehuo thakecü, huoniehuo pele rekecü, kethezie kelhou zo süsü, u nuonuoko rübei gei rübei zo monyü, uko pete gei tuo petsa se keta rei ngushü. Uthuo u zhazhü kele rübei keta sürei ngushü. Huoniehuo khrielie si moketa sürei ngu. Meze pu pesuokecü zhorüli pie u gei tuoketa. Sügei sü hielie si moketa. Panya parakecü se di u zho chüketa. Sorkari gei u kemerü tsa phiketa. U krütamia gei u kemerü tsa phiketa zhorüli hako ha rei ngushü. Khristamia phre derei kehou thakecü sie u zho chüketa. Diepu sise derei mhatho nu thachüketa, hamhiekecü mu kekra rei ngushüwe. Coronavirus thepe teiu hanu ha, mha hako rübei zo kemo, mha kekra rei ngulie di nu, u petha seliekecü chüwe. Thie ro, miapuonuo teisozha. Süla a lesson ro miapuonuoko rübei la kese setuo. Mhaca se, se di kezashünyü ba. Miazuonuoko la mota cü la, nieko thuo vo di, nieko mhatho chütha di nu, tsita zhü sie a nieko kelashü di, miapuonuoko ca se a pukecü silie mo mo shi, nieko vor di uko ketsoshülie. Promise Keeper slogan. Real man wears red. Cayieu, real man wears red. Hauha a nei se. Phrakeshüu khapie bayakezhamia. Promise keeper. Phrakeshüu khapie bayakezhamia. Themia chüsie chükecümia, ketho chüyakecümia, kemerie seya. Real man wears red. Kemerie hau zasi kedipuo ga? Zasi die pengou ngulie. tha pekreikeshü, kemerie pie tha pekreikeshü, highlight zasi. Kethepfü zasi. U khatsikeshü zasi. Kemeti zasi. Süsie, rhakelie zasi. Teicie 1999 cie, Bill McCartney ro Promise Keeper kro hau pesieshü. America nu thachü se keta ngushü di nu puo kro hauha pesielie. Daru kecü krathorta, khriesarü lhou kerüdzü phiketa, kekho kevakecü krathorta, high school dropouts, high school rei phrütsilie mo di, pass lie mo di bakecü themia rei krathorta. Murder, puoca jü di nu mia dukhrikecü, hamhiekecü Americamia donu kra se parta. Haikecü kedipuo lata shi, kidi daru kecü, khriesarü kelhou zhorüli vi kemo se u zho shükecü, kekho kevakecü, high school rei phrütsilie mokecü, kedukhrikecü zho hauha se Americamia zho chüte shi di süsü meho vo. Ca kenie ngulie. Ca puo ro, thepfumiako, thepfumia zho nu tuo moketa ngulie. Ca kenieu ro, miapuonuko kitiekinu krüu chülie moketa ngulie. Ca hanie ha meyie se. Thepfumiako, thepfumia zho se lhou tuo moketa. Miapuonuko kitiekinu krüu chülie moketa. Mu hau mhachü kedita di puo movement hauha pesielie. Thie uko rei hamhiekecü teipuo nu bate nhie. Thepfumiako, miapuonuko, uthuo u tha silie mo di batakecü teipuo nu bate nhie. A leshü thuyakezhamia puo thukeshü kekra die nunu phrüshütuo. Keep in mind that society is a reflection of the homes they preceded from. Society today has suffered the effects caused by the destruction of family values and moral teachings. It has spread like a disease throughout our communities, influencing and determining the world viewpoints of many, including the future leaders and the legislators of our society, the children, our children. Kijü zhorüli kelhou hauha u nunuko hüpie cha kemo nu vota zhükecü puo thushü. Thie u society nu ngukeba peteko ha kitiekinu, kikru puotou nu ba moketa la si. Sü ketho mo mo shi, uko thuo süsü leshükhe. family values mu moral teaching becha kewa nunu mha pete puotou nu ta mo zhü, talie motakecü süsü uko ngulie ba. Kikru zhorüli keviko mu kepetha zhorüli keviko sie u kitiekinu zhorüli chü la morosuokecü teiu nu vor bate nhie. Chazou nu miapuonu kechü rübei mhapuorei chü kedi lelhote. We must go back to the basics. Tuo la therie nu, puotou kecü kelhouzho nu la vo morosuokecü thanu thate. We must go back to the basics, to our family values, to the moral teaching once again. Mhaca se, ca puo, u kepele bu kehouki nu rübei ta mo di, u kepele se di u kitiekinu le morosuote. We must take our faith, the faith of the church, back to our homes. Kepele zhorüli nunu, u nunuko puou chü morosuote. Kitie, u tei khapie, u nunu gei chü morosuokecü teiu nu parte. U nunu pethakecü pie sie di, Sunday school kepethamiako pelekecü rübeiu tso mote. U nunuko pethakecü pie, leshüki nu kepethamia pelekecü rübeiu tso mote. Leshü mhasi rübei u nunuko chüpie, dezie nu balie moketa uko ngushüte. Mhasi kerieu, kitiekinu paryakezha mhasiu sie di u nunuko petha morosuoketa uko süsü ngulie. Miapuonuko kepele zhorüli se di kitiekinu krü chü di sede la morosuokecü uko süsü ngulie ba. Miadonu kelhouzho mhasiu rübei se di u kitiekinu kekhatuokecü sie we thalie kenjüte. Mu sikecü chü kediketuo sie ketholeshü nu kepele zhorüli nu la ler morosuo. Kepele zhorüli nu lhoulieketuo la u nunuko petha morosuoketa süsü ngulie ba. Ca kenieu ro, miapuonuko kikru tsüu kechü, the head of the family. Khrista bu nu u tsü chü perelie morosuo. Christ must become the head of your fatherhood. Sidi nu, Khrista prei di, kepele zhorüli se di, miapuonu puo chü morosuokecü. Khristamia kikru puo kechü, kijüu mhasi rübei, zhorüli rübei se kekhalie kenjü. Kijüu zhorüli ro, mha kemehou le pekuo taya. Kijüu zhorüli ro, uthuo u zazhü le pekuo taya. U nunuo bu dezie nu lhoulieketuoe, Ukepenuopfü khrüprei lie pere morosuo. Therhu kepfhü puo nu puo chülieketuowe, Ukepenuopfü rhu perelie morosuo. Kechü kede di, u nunu bu u prei di lhoukecü sie, mekrü nu kevi puo di pulie kenjü. Mia puo nu puo mu puo nuoyo ze pushütuo. Mu hauha ro a staffko mia puo ki silie. Puo puo ro pukecü, ami poisa paile radio ekta kinibo. Poisa ngulie zhü sie, prisa ngulie zhü sie a radio puo khrülietuo, u kikru la, di pushü. Puo nuoyo ro, Baba, apuni radio kinile ami bi ekbar chubole dibi na. Apuo, no radio khrülie ro, a bu nu va puorei bieshüte mo, nyüshüte mo, sidi puo puo ki pu. Puo puo ro, Chat! Apuni ami nakinia agete biya kuri dibole bhabna kuri ase. Chat! Chokri denu ro dapre, dapre puo ba. Uko hai di nu mia puo nu chükecü, kede di nu mia puo nu chükecü, kelhou rüli puo nu ba nhie. Kenou da di nu mia krünuo chükecü we kijü zhorüli. U nunu bu nu, u prei di nu, diepuorei pulie suo, mele rei melelie suo di nu lhoukecü zhoro kijü zhorüli. Kekha se di lhoukecü süsü kijü zhorüli. Uko, sü mo di nu, kekhrieu se di, u kikru nu, sede la morosuokecü. Thenu thepfü, huonie huokhrie lashü morosuokecü, mu u nunuko bu nu süsü ngushü morosuokecü, teiu nu par bate. Ca seu mu thelau. Kekhrieu se di kikru puou chülie morosuo. Kekhrieu se di kikru puou chülie morosuo. Kikru kru chülie morosuo. U kimia khrielie mokecü sie, u nunu rei khrielie kenjü. U kinumia khrie mo di nu, u nunumia khrie di, u nunuko khrie di pukecü süsü kitijü. Die kemo, mechüyakemo die puo. Thie, uko donu, mia puo nuko ro, society father, father of the society mhete. Chazou ketuo rübei, kitie kinu puotei khashü petsa se. Kitie kinu kekhrie ze pu petsa sekecü uko süsü ngu. Mia puo nuko, a pu morei pete si. Mezhünuko uko ki rei si peviko. Chazou ketuo puo chüketa uko. Kitie kinu mhatho, kepetha mhatho süsü petepie mezhünuko pelewa di, uko ro chazou rie tuoketa. U thuo chazou mha kevi chü ba zorei, mharhüpie u society chü di nu, mia bu nu, u se mhasi se di ba zorei, süsü se di kitie kinu ler mokecü se, we thalie kenjü. Nhü pushüte, kikru nu parkecü we society nu ngulie ba. Chazou, Mia bu nu u die rünyü, derei kitiekinu ro, die kevi puorei pulie si moketa teiu nu ba. Kitiekinu lalie di nu, kekhrieu se di u kikru peta morosuokecü uko gei vor bawe. A kinumia haidi a ki puya. U chü kerünu pie mia puo gei chüketuoe rüse. Hieko thenumia, mia nupfü nuko mhathoe kerütho. Derei nieko mia puo nu chükecü mhathoe rüse. Kekreilamonyü Ketholeshü pukecü, love your wife as you love yourself. Süsü reko di puo a ki puya. Mia khro lhou tuokecü süsü rüse. Derei mia puo khriepie, u kikru khriepie, u nupfü nu khriepie, u thuo u kekhrie mhieketuoe rü mo. It's a hard decision. Derei mia puo nuko, thie uko sünu sü le morosuote. U kikru khriepie, u thuo u kekhrie mhielie mo zhü sie, thie uko mia puo nu chü ba rei, chazou mia puo nu chü keba rübei. Süla, mhaca se hakoha. Kehouki nu kepeleu se di, kitiekinu volie khe. Kehouki nu deacon chü keba, krüta chü keba, kepeleu se di, kitiekinu volie khe. Ca kenieu, Khrista bu nu, uko tsüu chülie khe. Uko kikru tsüu, mu sümho Khrista bu nu uko tsüu chülie khe. Khrista bu nu uko kelhou kekhalie khe, mia puo nuko. Ca seu, kekhrie se di, kikru puou chülie khe. Kekhrie se di kikru puou chükecü ro, kikru khriepie, kepele zepie u kikru, mha kevi, kepethadie se di u kikru pethakecü, mu kikru petakecü, süsü pu tha. Ukepenuopfü bu ja phipie, kerünyümia peteko tsüshülie. Bahurei, thie mia puo nu teisozha, Kepenuopfü bu japie, nieko pete tsüshükelieu chülie thenyü. Kecha chülietuo. Kekhrie Puo Jihova, no puotei puo khapie hieko tsüshü di, hieko bu nu thie mia puo nu teisozha hauha pevokelie la n pezie we. Hieko mha kekra nu tso mo di tuote, hieko mese chülie mo di tuote we, no hieko kejo vapie hieko tsücie. Di hieko n die nu sikelie, rünyükelie, dieu bu nu hieko nu lhou parkecü chüliecie. Hieko bu nu mia puo nu kevi puo chü, kikru krü kevi puo chü di nu, hieko kikru petakelieu chüliecie. Japie hieko pete tsüshülie, mu hieko mhatho kekreikecü nu la voketuo nu zorei n thejau bu nu hieko gei tuokelieu chüliecie. Khrista Jisu geinu za nunu chashüya we. Amen.